bike Malkhong belai doi chalongma bai auto Malkhongo thutai rwphaikya dadak sidak khlaiui auto Malkhong mothornani sak dukumanka aboni yagulo auto Malkhong bisingo khorokni achukjak bo borobo sak dukumanka auto bisingo habui rwphaikya bike khungsa tei khungsa bo haino hai thutai rwphaikya ukulugo phaiui Belaino kotor party mung patijak Khumulwng amchaio.